Christ my Lord. I am a winner in Christ my Lord. I am a winner in Christ my Lord. Jesus. I am a winner in Christ my Lord. Like a soldier in the army, I'm safe from the war. Jesus, I am the winner in Christ my Lord. Like a soldier in the army, I'm safe from the war. Jesus, I am a winner in Christ my Lord. I am a winner. I am a winner. Even this morning, I am a winner. Good morning, bantu bakaThixo. Ekuseni mandinibulise kusekuseni moya ingcwele sekusemini. Hey, andazi namaxesha, ndiyadwanguza bafethu, amaxesha ndiwazi. Ndiyabona sekungabo 1:30. Hey, kunzima. Molweni ke kodwa ke ndiyanamkela kunika abantu bam ithemba part 24. Mandixolise kakhulu ngexesha, ndideleyile kakhulu namhlanje. Njengoba benitshilo last week ndathi andizorecorda this week, bendiyicingile biza kwenzeka into enjengale yenzekileyo namhlanje. Bendihambile mos mna ndayaphana eScotland ndayozikhonzela pha kula revival yakatatu Joshua Selman, Apostle Joshua Selman no Pastor Nathaniel Basi. Bendiphana ke ndiyokhonza nabo since Thursday, bendikhonza nabo Thursday, Friday. Nabuya ke namhlanje, ndiyasandofika ngoku endlini, andikakahlali naphansi, andikakasele namanzi, ndaleqisa ke ndangena apha kunika abantu bam ithemba because I'm worried abantu balindile ke because bese ndiyikhuphile ipost. Ndiyaxolisa ke abantu bakuthi ngaloo mazwi. Ndixoleleni, ndilapha ke kodwa into ebalulekileyo ngoku. Abakhoyo ke ndiyabona bandijoyinile, ndiyanamkela kakhulu. Ndizawuzama ukuba short as much as I can today ngoba ndidiniwe okokuqala, oko bendibhizi ngaloo mini ndingayaziyo, oko bendifasta for the past 2 weeks. Ndidiniwe umzimba uyatsho uba ewethu unyama ufuna okwakhe. Sivile le yakho nomoya wakho uba nisotene, but unyama nayo ufuna okwakho. So ndifuna ke xa ndigqiba apha ndizawuzama ukuba short as much as I can. Ndihoye unyama bethunana, unyama ufuna uhoywa naye okanye umuntu uzawuphela egula emhlabeni. Yes. Ndigqibele last week ndithetha ngezinto ezininzi. Before ndingene ku last week, ndiyafuna nje ukutsho ndithethe ngento yoba incwadi yethu bethunana lena iphuma kwezi recordings ndizenzayo apha. Nditshilo mna mos ndathi iinto zam guys zixokoxoko, andiyazi mani kwenzeka nto, ndiyazileqa ndixokoxoko. Sanondihoya ke kodwa ndiyazama ukuba ndiziqoqe, yabona ndiziqoqe, but ndiyazibona ke xokoxoko. Okay, right. Ndithe incwadi Sufficient Grace and Mercy of God, lena ibhalwa nguTracy Mgoduka. Nje mna ndibhizi ndidwaba apha, ndiyadwaba mos ndigudi kwezi, ndiyathetha mna apha ezibhalweni. No, ndiyanqana kabi ukubhala into engapheli. uTracy ke she's very good. Ndiyambona nanku uNtombo Xolo, ndiyazi noba ngulona kaceke na uceke Ntombo Xolo befana uba uyajoyina, andiyazi uba nguye na, but anyway. uTracy uyayibhala incwadi guys, incwadi iza kakuhle kakhulu la ncwadi. uTracy uyayazi istory asibhalayo kula ncwadi, as much as ba ebhala lento ithethwa ndim. Ecaleni uTracy uyakhana phana kwi-scriptures bethuna siyadibanisa noTracy pha, sikhe sidibanise. Incwadi ingumqulu, uza kakuhle umqulu, and inencasa la ncwadi guys, inencasa. We believe thina bantu ke babhizi nala ncwadi, including abathandazela la ncwadi abanjengabefundisi omama uthetha, otata uthetha, abafundisi uthetha, nabo ufundisi bafundisi omiselo,
uMambhele noBhonza umyeni wakhe bethina noPastor Miselo bayathandaza baxakekile njengale ncwadi iza kakuhle bafithu incwadi. That's all I can tell you. We are hoping and we are trusting God intoba ngoDecember le ncwadi siza kuyilauncha. Yeah, sure. Izaba incwadi izabaphilisa kakhulu abantu, we believe, ngoba xa ndidwaba apha ndibalisa izindaba zami, ezinye zibuhlungu, ezinye zihlekisayo, ezinye zinjani njani. Kuyabonakala kona uba abantu bakaThixo bayancedakala somewhere somehow. Ziyangena ke nee-comments left and right, abantu bebhala ke izinto mhlambe abathi go through kuzo, okanye abafuna ucaciselwa kuzo, okanye abafuna uncedwa kuzo. UThixo ke nalapho ke useluncedo, uyasinceda. Andinazo zonke ii-answers mos mna, andinazo ii-answers. That is why ndiye ndithi umuntu onolwazi makaphendule. Mna ndizawuphendula izinto endizaziyo okanye endine-experience yazo, okanye indlela endiyihambileyo, ngoba ndiyihambile indlela semhlabeni, hayi nje into zokudlala. Ndidwanguzile emhlabeni kaThixo. Akusenani ke kodwa kuyacaca uba kwakulungiselelwa into yoba ndikwazi uhlala apha phambi kwenu namhlanje, ndikwazi uthetha nani. The Mercy lo wakudala ndandimazi ebengekho abe nesibindi sozohlala phambi kwabantu kanje. Ndibhizi ndixoxe nani, okanye ndixoxa ibala ndixoxa ndithini, ndixoxa ibali lam elinyekenyeke elinje. Ndithe xa bendithetha last week ndathi mna ayifile ukuthi uThixo undihlubule kahle kahle phambi kwabantu bakhe, because here I am having to share ezi zitori zam zinyekenyeke, but ke kuzaba sathwani ke funeka zisheriwe ukuze kuphile the next person. Bayaphila abantu ke, come to think of it, uYesu ihlazo lakhe naye ngapha babembetha, bemenza zonke izinto, bemthifela, bemenza zonke izinto ongazicinga emhlabeni, baze bayomxhoma, bangayeki nje umxhoma, baze bambulala ke yena ke. Yakulihlazo lokuthi nje egqibeleni kufuneka kuzuze mntu ekuvukeni kwakhe okanye ekusolveni kwaye yonke laa ngxaki yakhe. Here we are ke, even today I'm one of those people owancedakala ke ngenxa yehlazo lakaYesu. So elam ihlazo ke nam I believe into yoba liyanceda abantu abaninzi. Already sendiyazi loo nto, liyabanceda abantu abaninzi. We are hoping and we are trusting God into yoba iya kuba ihistory lena. Nanku ubani umimi uthi molweni, hayi mna uThixo wandibala sisi noba ndithandaza. Okay, right. Indiphosela ndiyifundanga yonke mimi, but ndiyakubona ubhalile phaa. Okay, siyakuva mimi. So ndiselistini ke nama yababaliweyo guys, ndibaliwe nguThixo. Ihlazo lakaYesu lasindisa labala nam lo Yesu. So elam ihlazo ke ndiyakholwa into yoba njengoba ndithi mna njengomntu human being, I feel into yoba uThixo hayi undihlubile mntakabawo, undenze ndaze phambi kwenu, but kuzaba sathwani ke. It is what it is. Sesitsho kulamalanga namhlanje, it is what it is. It's a matter of nje I must suck it up and deal with it, and I'm doing just that. Yes, njengoba ndisho ke bayahila abaninzi, abaninzi bayamkhumbula uThixo wabo, bayabuyela kuThixo wabo. Zininzi nje izinto ezenzekayo guys ngehlazo lam loba mna ndibe lapha phambi kwenu, ndibe naked phambi kwenu. Yes, so we thank God ke for that as well bethunana. Ngoba iyatsho iBhayibhile ithi nalento yenu nawuthuze nimbonga uThixo enze okuhle, kodwa nithini ke ngoku ngoba xa isenza okubi nizawuthini, nizambaleka, nizamkhanyela, nizawuthini. Akho kubaleka, akho kuyandawo. Siyamthanda uThixo, samnqekelela sithi chu apha emva kwakhe, sithi nca ngaye. Ngoba kaloku ukuphila kulapha kuye. Xa sibaleka sithi sinethemba lantoni na. Injalo ke. Right, ndithe ke mna ke kwezi comments zibuye zingene ke guys, kuye kube khona ethi stand out ekufanele uba ndibuye nayo ndizise kuni ke ndinibalisele into yoba le nto siyenzayo guys asizanga zodlala apha, iyabonakala le nto siyenzayo. Omnye nomnye umntu ke xa icinga uba siyadlala, hayi mntakwethu yakho le ungasifaki thina, ungasibali kuloo nto yakho, asingeni ndawo. Right, i-comment ke endiyifumeneyo, ndithathe le ncwadi ndayisa phana kubantu abakhulu kunam, abantu abakuma-businesses okanye kule industry yeencwadi, marketing, phaa kooma-TV, phana zonke ezaa zinto, kooma-producer, zonke ezaa nto xa ningazibala nizicinga. Kuninzi kazi kuzonziwa yile ncwadi, kuninzi. Kuzawuba khona wena movie, kuzawuba khona wena recordings, yintoni incwadi xa seyigqityiwe ubhalwa, kuzawuba khona ubuntu ayimamele xa inqena ukufunda, unqena ukutyhila amaphepha. Kuzawuba khona into yoba umntu makayoyilanda incwadi phaa ku-online, kumazwe wonke nje ayilanda incwadi phaa ku-online bethunana, afunde phaa online, angabetyhilana namaphepha. So kuninzi. So abakhetha amaphepha kusezaba kuninzi ngale ncwadi. So bendibhizi ke naloo nto, ndayithumela ke incwadi yam uba makekhe itshekwe sibone uba siya kweliphi na icala, because kaloku ndiyabathemba aba bantu ndithumela kubo ngabantu endihambe nabo indlela ende and bakwezi industry ndithetha ngazo phaa phezulu. Mna ke ndingumntana ke apha kuba ndizazi izinto.
so bayandifundisa ke njengoba ndithi uba mna xa ndithetha nani andizazi zonke izinto and I'm willing to learn every day. So ndisendile ke incwadi yam phaa kubantu abakhulu. Ibuyile ke i-response ke feedback yam ndicela ukunifundela quickly. Ithi feedback, thank you for sharing the copy in progress of Sufficient Grace and Mercy of God with me. It's amazing so far. Wow. It's sacred, raw and incredible moving. What stands out most is that this book is not just a memoir or biograph. It's a living testimony. Ingubufakazi. Sorry guys, so nzamane niphazamiseka but ufuna ndicheke ne-comments manje ndicheka nangapha. Oh yeah, nangu uMiss Nosi audio. Hey, ndilahlekile Nkosi audio mntakabawo. Igele ixakekile mfondini ibhizi lengqondo yomuntu oyi-1 ininzi lento endiyenzayo ndindedwa ndiyaxakeka sometimes walibala amagama abaleke nya. So kuyaqhutya izawuba khona i-audio ke benana yale ncwadi ethubeni not ngoku. So senze into ibe yi-1 ngexesha but izawuba incwadi ebhizile. Uyaqhubeka ke umuntu ubhale phaa, you've been through pain that would have broken most people, yet what flows through every chapter is the unmistakable presence of God's grace, His protection, and the sense that He's always had His hand on your life. Your current successes in your career are proof of this. He's seen you through spiritual battles, betrayal, rejection, loss, and countless trials. What emerges here is a sense of purpose. The weight and beauty of the calling God has placed on your life to be a vessel of hope is evident. The book is powerful so far. The story is layered, it's wide-reaching, and it carries healing, not just for you, but for so many others who will see themselves in your journey. Your words remind all that even in the darkest places, God is writing something redemptive for one. You are walking proof that God can use brokenness as the very soil from which something life-giving grows. Well done, Princess. God is good. So itsho ke i-feedback ke guys yencwadi yethu esiyiphekayo isuka kule nto kwezi nto ndizithethayo every day. Nangu Zamabele, molo mama mfundisi wami ndiyakubona, welcome mama mfundisi, welcome siyakwamkela. Namhlanje ndijonga ndihamba ngespeed sempuku ndiyaleqisa because ndivike ndilate. Ininzi into endiyihambileyo uthini pha uMiss Noso uyaqhwaba pha izandla. Ewe itsho, so ibuyile i-feedback isitsho guys, so uthi sisemgcini sihamba kakuhle sanaye kakuhle lento. Ke right, so ndiyadlula ke phana apha kule comment ndidlule. uThixo umhle guys, uza kakuhle uThixo, uza kakuhle nalento yakhe. Yeah, so masimbonge ke uTracy bethunana uthi uZamabele. All right, enkosi my darling, yes mamfundisi wami sibongile ubukhona bakho. Right, ithi ke into uTracy ke guys lo ubhala lencwadi ndiyacela manje nimthandazise uTracy. uTracy unesiphiwo sokubhala. uTracy uyabhala uTracy, and she does not get tired of writing. Mna ibibindimi benza mane ndidinwa apha phakathi mna ndigudi nditshilo mosikwezi and nikukuthetha mna ndidwabe yeah. uTracy ke naku uright apha ekubhaleni. Isingesi sakhe guys ndithi xa ndisibiza mos iliquza lesingesi, hayi akakhumsha umntana ubuya kusasa. Yes, la ncwadi inesingesi esiqoqiwe yava ke ngoku. Kubhala uTracy ke phaa kubhale mna ndiya-editha phana ndimane ndingeze ke loo nto ishotayo xa ndiyifunda ndibona uba hayi lena ayiphelelanga ndiphinde ndibhale ke nam. But umuntu obhala laa ncwadi isikakhulu nguTracy. So siyambongela ke uTracy ke guys, ndicela ke nimthandazise uTracy. Utshaba lingakhe lunge nje lilinge nje litatazelele ngakuTracy, lidlalele kude ngoba lizawudila nam uqobo zekhe ndiyazi uba lidlalela ngakuTracy. Ewe mna ndinenkohlakalo mos nditshilo kule ndlela inde endiyihambileyo nokubuhlungu endikuviswe ngabantu sekuze kwagcwala inkohlakalo la ngaphakathi. Mna ndivele ndiqonda uba yeyi anaxesha loba bawo baxolele, ndifuna ukudila nawe mna ndikuqonde ngqo namadimoni wakho. Ke right, enye into ke eyenzekileyo masidlule ke kule part ndithetha ngayo. uPhozi Samtya uMiss Africa lowa bendikhe sathetha ngaye the other day, sichaza kuba wasindisa umphefumlo. Ziyandihlupha ke ezinwele zam zimane zithi phethu kwelicala. uPhozi Samtya sakhe sathetha naye, ndathetha ngaye ekhona naye apha kule ejoinile apha. Sathetha ke ba wandisindisa kanjani impilo yam, wandinceda kanjani nazo zinto wayendifaka nakuMiss Africa. Sorry, even though ndaphela ndingafikanga kwi-finals ngenxa yokugula ke endinibalisele ngakho uba kwenzeka ntoni. Yes, uPhozi ke guys, oh no, okay, sorry ndicima iyacima le laptop ndibe imessage yam ndibhale kuyo ibingazokwazi undenzela loo nto. Right,
Uphozisa ke guys uraise into ke ethi after leya conversation yangalamini people bamfonela abanye bamsendela ukumsendela ii-messages kubem inboxa wethu besithi nje abanye ke bayenza ijoke lento nami ndifuna uphozi wami njalo njalo ifriend enjengayo ifumaneka phi njalo zonke ezazinto nasemsebenzini ke bethunana uphozi ke ngoku bacaba istory sakhe basithathela apha ke ndiyafuna ke ukuthi bethunana uphozi she's a very private person, very private. Akafani mna ke seze ndaqhela uba lokhu mna ndingulo ubekwa apha esitratweni phambi kwenu andiqhelile mna uthetha ngezi zinto zam azindihlukumezi asandihlukumezi sendirayithi nje njengoba ndanditsho uba ndaphaya uqale ndandidikwa efinish but sendayeka udikwa nje ndayamkela uba yeyi imeme yam le ndizayibeleka ikrwempa eke right. Uphozi ke guys akathandanga ke kwacaba ke uyayithetha loo nto kum uba hayi khange ave kamnandi and kungoku kunye into ayiraisileyo uba kaloku mhlawumbi uba bendiqale ndathetha naye mhlawumbi ke kuvele kwangcono andazi but ke sayithetha ke kodwa sayilungisa sayigqiba. So ndifuna ke ngoku because bindim kaloku umuntu ebeze negama lakhe apha so ndifuna ucorrecta loo nto. Ndiyacela abantu bakuthi uphozisa akangomntu onjengam. Uphozisa she's very private. Ndiyacela nimnike ispace sakhe guys, ningamsendeli ii-messages uphozisa, nimyeke guys. Uphozisa akangomntu nayo nomntu wetshomi akazithandi itshomi uphozisa. Ndaba nenhlanhla ke mna ke apha ekuthandweni nguphozisa. Akangomntu wetshomi uphozisa, uyasithanda ispace sakhe kakhulu. Nasemsebenzini wakhe nje besitsho kuba nasemsebenzini kwacaba hayi ke bamhlohlela amehlo because kaloku yena ungulo wazi abaprofeti. Akukho nto irongo guys ukwazi abaprofeti abantu, and it goes back to laa nto bendiyithetha ndithi i-lack of knowledge i-problem apha ebantwini because already xa uthetha ngabaprofeti njengoba nam njengoba nditshilo mos nam ndathi ndandinengxaki gqithi ngabaprofeti mna ndandicinga fake only, that's all mna eyayifika engqondweni yam ndibalekana neefeyiki phambi kobuso bam. Yes, so abantu ke ngoku abaninzi bona xa uthetha ngeprofeti i-idea already usebenzisa amayeza uphozisa inobuphozisa wenza ntoni. Ndiyacinga ke inoba zii-mindset zabantu because baleka ntoni in-knowledge. Uprofeti ubani udla tata waseDanone ungumprofeti ungumfundisi wenza ne-counselling ecaleni abe ngutatakho nje. So whatever ke ideas eninazo ngophozisa ndiyacela nizikhuphe ezingqondweni zenu niphume ke futhi kuphozisa nimyeke uphozisa aziphilele impilo yakhe. Mna sistory sam ezothixo afuna ndithethe ngaso. Unfortunately ke istory sam sibuye siyoconnecta ebantwini and ke ngoku ngeshwa uthixo uyafuna ndibaphakamise abantu bakhe uba ngubani owenze ntoni ebomini bam eluncedo, ngubani ondihlukumeza ebomini bam funeka ndiyibeke apha kule tafile. Ewe ngoba kaloku ndim osindwe zizo zonke ezi zinto. Uthixo undithula ubhaka lo undisinda emqolo kahle. So xa ndiyinotisa le nto uba kwakutheni mna kufuneka ndizobekwa apha phambi kwenu apha esitratweni ndogqiba ndikhululwe ndibe naked ndibe yile nto ndiyiyo. Uthixo ke uthi xa ndibana la conversation as ixesha lihamba funeka mna kuhlike lo bhaka usemagxini because kaloku ndiyithwele into apha emhlabeni kaThixo. Zininzi izinto ezindehleleyo ezinye njengoba nditsho uba mna ibithi isenzeka ndibe ndiyilahlela la emqolo phaa emnqentsweni ndiyifake phaa kwenzela ingakhe linge ize ngaphambili izophazamisa iphisi yam okanye loo nto ndiyenzayo. Bendingumntana esikolo mos ezinye izinto zindehlela bekufuneka ndifake incwadi la ndifake ingxaki emva bendiyenza loo nto ndikhawulezise. So uthixo uyazinyula uyaziphakamisa zonke ngokwezinto ndithe go through kuzo. Uthi hayi ntombazana ilevel endikusa kuyo ndiyayazi mos mna ilevel uthixo andisakuyo already benditshilo kuni the other day sendinayo loo conversation uba siya kweli cala ndiyayazi and la position ndiya kuyo uthixo andibekele yona. Undifuna ndiclean apha qala enhliziyweni, undifuna ndingenabhaka apha emqolo meaning yonke into endehleleyo significant event funeka ndiyibeke apha etafileni. So njengoba nditsho ngeshwa ke guys ezinye izinto zibuhlungu and zi-affecta nabanye abantu because funeka ndithethe mna le i-affecta mna ukuze kuhile bani uself, ukuze kuhile bani the next person. Lokho ngokuyena uzaba nengxaki ebigama lakhe lathi kwathethwa ngalo kule show kwathini yewethu yayenziwe nguwe laa nto imbi emntwini uba yinto embi naloo mntu kuthethwa ngayo ndim mos ayingomnye umntu. Andibalisi izitori ezehla kwabanye abantu mna ndibalisa izitori ezehle kum. So izinto ezimbi ozenziwe nguloo mntu lowo igama lakhe liphela liba khona kule ndawo ithi loo nto deal with it, suck it up.
ngoba ekugqibeleni ilento ikufundisa ukuthi next time baphathe kahle abantu bakaThixo ukuze ungaboni amagama akho ekuthethwa ngawo kakubi. Ifundisa lonto yonke lento yale program xa ndiyijongile ecaleni, because abantu babaphatha kabuhlungu abantu bakaThixo emhlabeni, babe nethemba loba hayi bekungekho witness, yaziwa ndim ndedwa inhlungu endiyenze kulaa mntu endizawufanayo. No, uThixo uthi yonke mayibekwe apha etafuleni, imbi intle apha etafuleni. Nama ndithanda ukuthetha ngezinye izinto guys, akho mnandi, andiva kamnandi, but unfortunately ezinye izinto uThixo ndivele ndizibone senthe bhutya umlomo ndizithethile, not babe ndifuna loo nto, but ingeshwa. Nikhumbule uba yivision eyeza ngoThixo lena ayizanga ngam, yeza ngoThixo. Unisizathu kuThixo, ndiyasibona mna isizathu. Umthwalo uyahlika emagxeni yam, ndiziva ndilight ukufa guys. Ola lo mna ndicima iminyaka le ndi-right, kanti akho kwa-right apha. Ndiyasindwa ziinto endizenziwe ngabantu ezibuhlungu, so uThixo ufuna ndizikhuphele zonke ndizibeke apha phantsi taca. So le program ke, it's about that. It's also about healing the next person othe go through kwezinye zezi zinto ndizibalisayo, akabi nayo ndithi chance le yokuthetha ngazo, because kaloku abantu bakaThixo abonqeni ukukuvala umlomo, bakumoshe bakugqiba bakuvala umlomo, kuthiwe thula wena. Xa uqala uzama ukuthi uzama uthetha, bakukhawulezela abantu bakaThixo, bathuna uchuku, bakubize ngamagama, bakukhawulezela. Uqonda hayi wethu, for the sake of peace man ndithule. UThixo akafuni loo nto ke ngokuthi hey zonke etafuleni. Ukuze ke ngoku abantu bakaThixo ecaleni bafunde ilesson kahle lena, learn to treat abantu bakaThixo ngendlela e-right, ukuze ungaboni igama lakho lihambe linanazela kwezi program ezinjengezi. Itsho loo nto. Okay, mandidlule. Enye into endiyithethileyo. Okay, ndafika ke ngoku e-UK. Siyahamba ngoku sibheke e-UK. Ndafika e-UK ke guys. Ndilibalisile musiba lam ndafika kuveki yokuqala kwenzeka ntoni. Bendipha kweza ntsuku zokude kwayofika ke uThursday, ndilala phana mos nakweza mpahla zam ndizondlalileyo pha phantsi. Ezampahla zam ndizondlalileyo ndakhumbula mos uba umakhulu wam wayengumfazi onamacebo. Umakhulu wam wayengaxakwa nto, wayehlala eneplan ekhawulezileyo. Kwacaba ke nam isikili eso soba mandibe neplan ekhawulezileyo sashiywa nam ngulaa mama lamakhulu kuthiwa nguNosolisi, umamTolo. Umntombi yakwaSityatha wazindishiyela isikili soba xa ingasebenzi ngale ndlela ubuyilinde ngayo ntombi khawulezisa, come up with a plan. So I am living leyo mpilo ke mna ke. It does not matter uba izaba impilo engala mzuzu, because I understand a moment. Simple example, nje mandithi ifurniture yam yemka ngabi na furniture mna kuba kaloku khange ndive nokho emnyango kwathi ifurniture izawubuya Friday. Ithi ke ngolento ndizawuthi ndizalala ndime inyawo ndazibane UK ndizonza njani. Ithi into ke undlala impahla ezi zakho, khupha impahla, unempahla, make a plan, wenza umatrasi ngempahla ezizakulala. So izimfundiso ke umakhulu wam awandifundisa zona ke ezinto ba yiba neplan, ungumntu nje ba neplan, plan B. Soba no plan A kuphela, because xa kufela ufeyila u-A uzawunza njani. Awuzokhamisa apha ulinde uthi Thixo kaloku uyandazi Thixo. Ngelinye ixesha funeka uThixo uphakame wenze ngokwakho, ukuze kunika ingqondo, kunika izandla, kunika inyawo, yonke laa nto kunikile. So uThixo kaloku uxakekile, akasixakekiswanga nguwe wedwa, uxakekiswe nangabanye abantwana nabo ubhisi mhlawumbi kwelinye ixesha komnye umzi. When I hear you awukhamisile awuzazi uba mawuthini. uThixo akayifuni loo nto, ufuna abantu basebenzise le phantsi kwenwele, bafunctiona apha engqondweni abantu bakaThixo. Okay, ndafunctiona ke nam ke guys, ndalala ke pha ezingubeni ezimpahleni zam, phezu kwempahla zam. Laqhuba ixesha 4 days ndilala pha phezu kwempahla zam, futhi ndiphole ngale yokucinga, because kaloku ndathi xa ndibuka imeko yewethu compared to kule nto usuka kuyo kula South Africa, yeyiphi engcono uba ubalekana nezikoli pha, ubalekana nalabo bantu bakuleqa ngobugqwirha, naba bakuleqa ngochuku, zonke ezaa zinto usindwe ube ngathi khona amatye apha egqini, uyasindwa zezi zinto ababantu bakuphathela zona espacini sakho, umntana wephisi. Ngoku nantsi indlu uwedwa apha, ukhalela ntoni? Lala apha phantsi. Ndayenza loo nto, ndaphola futhi ngale yokucinga, ndade ndayiqhela. Kwafika ke uFriday wam, yafika ke guys ifurniture yam. Xa ifika ifurniture yam, moya ingcwele, more problems. Ndathi hayi ke bendicinga fanele uba ngulo journey to a peaceful life nje nalona sifikile ngoku, kusezezinye ingxaki. Xa ifika ifurniture, ifike kwi-flat packs. Mna ke ngoku phana kwam bekukhona amasu Stephen, kukhona noMusa, nakunqonqo Loli, hayi ntombi. uLoli ke guys bendimdyuthile ke namhlanje uba uzawuthetha uLoli, ndimfakile pha kula poster yam uNtomboxolo noGaga Cece, bendimfakile phana ba uzawuthetha uLoli. uLoli kukhona istory ndifuna athethe ngaso, manikabe ningazichazi okwangoku. Sizawubona uba uLoli uzawukwazi ulenza ixesha ndide ndithethe ndigqibe, ndithethe le yam part ndiyigqibe kuba ndimfake ke ngoku. Masibone Loli, ndiyacela undenzele ifavor xa ufilish into yoba ixesha liyakushiya ixesha ndingakakunika ichance yokuthetha.
ndicela ubhale imessage apha kwi-screen utsho ba uyahamba va kwenze ba ndiyazi banza kuschedule for next week masenze ngolo hlobo. Yes ithi ke ndizama ukukhawuleza ndidwabe as much as I can ndigqibe. Kukhona ke uPhumza Jali cousin wam naye bekufana ba uzaba khona apha naye ndimdutyile pha uba athethe esakhe istory naye khona istory endifuna athethe ngaso pha. Ebengumntu ozawuthetha utshilo kodwa ba usokoliswa yi-network akayazi kwenzeka ntoni ukhathazekile kakhulu ukhubekile uPhumza cause uthi ayiqhelanga kwenza laa nto irouter yakhe imenzela ezibukwayo namhlanje yajikeleza into engenasiphelo. Iyethi ke bezaziphathela iindaba zase-Israel uPhumza bezaziphathela nje iindaba zase-Israel ezipheleleyo but ke asazi sawubona uba eziba ixesha lihamba uba uzawukwazi na usijoyina asixelele nge-Israel uPhumza ngempilo yakhe ese-Israel. Yes but uba uPhumza ukhona nawe apha elayinini uthi nunqanqu okay ke mhlobo wam I won't be long. No it's okay. Xa uhamba uzawubhala nje uthi uyahamba right. Enkosi nqanqu. And then uPhumza Jali if ukhona apha ndicela Phumza ubhale phana uthi hello ndikubona uba ukhona yeah. Uba ukho it's still okay sizophinda sizame next week akufanga mntu ixesha lona sisenalo nje lininzi futhi. Yes ndithe ke ngoku mnakazi yafika ifurniture kwi-flat packs ndithe mna kwam phana eParklands bendihlala neBoys mos mna ndinoSteven ndinoMusa zonke ezo zinto bezenziwa ngabo ezo nto zokudibanisa ifurniture bendingabifune noba ndibendikhangela umntu ozokwenza ezo zinto bebezenza ngokwabo mna bendibona nje ifurniture ihlangene not knowing into yoba ngumsebenzi ongaka wona. So zafika izinto zikwi-flat packs kwacaba ndina-choice ifuna ndiphinde ndibuyele back kutata ezantsi hayi utata wayefumanekile ke sana ndim kuleli lizwe kwacaba uthixo ndithumele phaa kuye kanye njengoba bendiza mna ndizazi ndindedwa kweli lizwe. Wathi uthixo hayi awukho wedwa ukhona umuntu phaa uza kusebenzela laa mntu uza kusebenzela ndinixelela ngothixo ke mna ke wafika ke nyalo utata wandizilungiselela shem wandenzela ibhedi yambetha wabila wathi ntsi almost half of a day ehlanganisa ingasokolisanga kanje ibhedi wathi suka apho wabedibanisa ke nezinye izinto nam ndabe ndincedisa mntakabayo ndaqala ngala mina ukufunda ukuyazi into yoba ifurniture le idityaniswa njani izikruf yonke ezaa zinto uphathe nezipanele kuyele nje ndababhizi nje nam kwanyanzeleka obubukhwenkwe ndikhule ndibuprove ngala mina uba ndiyakwazi uba ndingajika ndibe ikwekwe ngoku ndikhawulezise ndenze njengabafana. Ndanjalo ke ngala mini ndasebenza njengabafana. Yaba ngathi iyahlangana ke ifurniture yam okomzuzwana sagqiba ke selitshonilanga ndiqonda no ansafuni nix endithi kwifinish ndimbuze ke utata loba yetata akho club kufutshane apha ndiqonda into endiyivayo idinga uba ndingene esitratweni okungcono ndiyojayiva ndithi sengimajayiva namo secaleni ngoku idinga uba ndiyomamela umculo ndithi ugqufu ukuthi umculo omkhulu nje ndizoba sezingqondweni umculo ndiyawuthanda ke mna ke guys more than into yoba ndithanda uba ndibe phana esitratweni mna etshwaleni ndifuna umculo umculo uthi quququ ugcwalise indlebe ezezam uyandiphilisa umculo. So sahamba ndidiniwe ndijonga amehlo wam aye etshona but ke sabasathini sesilapha. So sahamba ke wabe sichaza kutata ayikhona indawo apha ekuhlaleni masambe ndambuza uyasela tata mntu ongutata kazana noba makaphendula athi nathi hayi andiseli mna utywala buyandihlula ini ndathi tata makeke sihambe torho kawuhambe nam ndimasambe ndifuna nje indawo enomculo nje ndibe right. Wandikhapha ke utata sahamba sayofika ndafika utata ke ndamfaka emdrayivini ndamdrayivisa shu utata. Sagqiba ke phantsi so xa ndijonga manezi ndawo uyabona ngoku ndandingumntana mna ndithe mna ndandijonga into enintsi mos phandazi noba phana kwii-movies ndandidla ngobona ezi ndawo zifanana mani zithandwa ngabantu abamhlophe ke ufike bephana kweza pub zabo ndandidla ngothi doze ndiye mani kule ndawo just nje uyoku-experience aba ithini into yaphana uyabona mos phaa kwii-movies kuze kuliwe nokuliwa phana kufike kubethwana kube khona la madoda amakhulu la anxiba intondoni aqhuba izikuta neentondoni ndandidla ngoba nayo ke laa idea ndiqonda hayi mani xa ndimdala ndoze ndiye phana kuzaa ndawo khe ndiyova uba zikhiphane phaa. So xa ndithi ndiyajonga hayi mani le ndawo looks familiar ndandikhe ndaba nayo ipicture ndoze ndibe lapha so ndim ke lowo one-ideas eziyinqwaba ke guys. Ukuya kwam ke phana kwaprova nto into yoba yebethuna ngoku ndandimntana ziyadibana ezi zinto ezinye zezinto uba khini ndoze ndifike phaa ndafika nyhani ke. Sibuye ke notata ke ngoku ndiphinde ndivuke ngengomso ndiqhubeke ke guys siqhubeke notata senze enye ifurniture yayisele. Mna ndafunda apho ke guys ukuzidibanisela i-dining room table ndafunda apho ke guys mna ukuzibuildela i-wardrobe mna lo ndibuild i-wardrobe bavuka ubukhongo bama ngenyawo yes. Ndafunda phaa ukuzidibanisela itafile guys kwahlangana
ndim ke lowo. Ndayibona ke ngokulento ba uyayibona lento yoba umakhulu waye strict yandincedisa kakhulu, because ke ngoxa kufika ixesha loba makusetyenzwe ufuna kusetyenziwe, akho buza butatazela apha ndizawutatazela labani apha ezweni endingalaziyo. Ndazi lo tata uyi-1 qha, utata abantu usemdala and uyaphangela utata funeka ndimlinde azaphinda aphume emsebenzini athi edinwe njalo utata abantu ndibe ndimcenga ngapha kawuze tata uzondincedisa. So ndandiqonda sendidityiwe ke ngokwezinye ii-furniture sezimane zifika 1 by 1, ndiqonda ndidityiwe ukuba ndibe ndixhomekeke kulo tata. Mna ndandifundisiwe umsebenzi ekhaya, so ndivele ndizenzele xa kulapho ke ngoku. Ndandiyipostile ke ividiyo yam ndizibhildela ngokwam itafile yam, ndayibhilda le ndihleli kuyo ngoku, le ndithetha ngayo ngoku aphambi kweni, itafile yam ndazibhildela ngokwam. So kubalulekile ke bethunana abantwana benu ningabikho too nice kubo. Kuhle uba umntana umphathe kakuhle, ube nice emntaneni, but hello makube khona ii-boundaries apha. Umntana angafumani yonke le nto ayifunayo, umntana abetatazela apha ekhala oko entlimpinika. Yeyi msotela mntana akhawulezise, because xa esemdala uzawuxakana nento ufike esokolisa okanye esokoliswa bubomi. Uba bendingomnye umntana mna yenza ngeke ndifike ndakhala iinyembezi apha. Ndizokhalela bani? But the only thing yayiringa engqondweni yam kukuthi yewena ntombazana ndini ukhuliswe ngumakhulu wena, umakhulu wakho inamacebo, uhlulwa yintoni wena? Now umntana okhuleke ngoku eliqanda efumana zonke ezi zinto azifunayo, akho wrong uspoil umntana wakho guys, yipha umntana wakho izinto ofuneka zomphe zona, but there must be boundaries at home. Umntana makayazi uba xa kuthiwa no, okanye umntana xa kuthiwa makusetyenzwe makasebenze laa mntana. Abantwana banamhlanje bayazidlikidla, bafuna ukusebenza, bafuna ukwenza nix, bafuna ukuhlala ezifowunini zabo babe becofana nobubhanqa babo WhatsApp, bengena nakooTikTok benze izinto ezingabonakali phana, bahlale imini yonke umntana ohlele efowunini. Umzali ukhona akayangukha amanzi, uthule umzali umbukele umntana wenza ububhanqa efowunini. Iincwadi zikhona, bafunda abantwana benze nix, bahlale okanye ahlale umntana eTV-ni imini yonke. Umzali ukhona akayangukha amanzi, ukuhlele ubukele. Ucinga uba ke ngoku umzali laa mntana umnika AP future? Masithi ke ngoku uzawufaka ngokwena, xa ufile uzawuthini laa mntana yena? Uzawuqala ngaphi? Umntana ohlala eTV-ni imini yonke, umntana ohlala efowunini imini yonke, ufike ecofacofana nefowuni imini yonke umntana, akananto kwenza. So ndiyanifundisa ke bazali, ndiyanicela kakhe nilungise abantwana benu kube sebancinci, baqeqesheni abantwana. Andithi ndibaqeqeshe abantwana babo, kukhona into yoba ube nice emntaneni wakho, baloku ufuna umspoil umntana wakho, umenzele konke kuhle, but ii-boundaries please yenzani sure uba ziyabekwa. Ngoba uba mna ndibe ndingababantwana abahlala eTV-ni, bakhula behlala eTV-ni abanamhlanje, bakhula bezidlikidla xa bethunywa, ngena ndifike ndakhala iinyembezi kweli lizwe, but benzawukhala abantu. Ngelaa xesha ndiphethe incwadi yam, Journey to a Peaceful Life, ndisho uba this is it, kanti kusezawuhanjwa. Right? Into yenzakayo ke ngoku kwaba Monday. Ngoku bendisephana eSouth Africa, kukhona ke omnye umlungu walapha, akangowalapha phofu, ngowaseAmerica. Wayeyikholiki yam at the time, esebenza apho ndisebenza khona. So ndandicommunicate ke ne-management, bendazi uba ndizawuza ke apha kweli lizwe. They were very nice ke, very supportive ngekafiki kwa kweli lizwe. And then ke batsho ukuba kukhona ke lo mlungu waseAmerica uofarishayo into yoba xa ufika ucela ukukuhoya in terms of transporting you, akubonise indawo, akusendaweni. Ndaqonda wow, enkosi bawo, kukhona umuntu olinde mna kweli lizwe. Right, ndinixela ngoThixo ke mna ke, as much as bake ngoku ndikakadibani naye, kaloku ndandineveki yokuhlala endlini before ndiye emsebenzini ukuze ndikwazi usettlisha kuqala. So ndandizambona ke ngoku iveki elandelayo yena, so wayefana nongekho ke at the time, as much as ndandiyazi uba kuthiwe kwase-South Africa ndisuka, khona umlungu waseAmerica kuthiwa uthe uziofarishile wathi hello, ndicela ukuthatha laa ntombazana le izayo ndingayaziyo, ndimbonise around, ndimncedise apho ndikwazi ukuncedisa khona, because I know the feeling yoshiya izwe lakho uyezweni ongalazi. So caba she did the same thing ke naye, wayifila ke ipain yam kanjalo. But isimanga ke kuloo nto iwoba watshuza mna ke ndandingezi ndedwa apha ndiyikholiki, kwakukhona nabanye basuka naseZim. But ke wavele wakhetha le ntombazana ase-South Africa, wathi ucela uba luncedo kuyo. Ndathi ke mna ke amen, uThixo wam ke lowo. uThixo kaloku undiphathela mna abantu abantu bexesha bayeke ke abahlukumezayo, asizoyingendaba yabo, but ke kusalayo ke nabo ke baluncedo, come to think of it, ngoba basidudulela kuThixo. Xa si-happy gqithi yonke into ihamba kakuhle, siyarelax endleleni. So aba ke ngokubona basingcungcuthekisayo nabo bayasiqhuba, basiphushela kuThixo, back kuThixo. Zizinto endizifundayo ke ngokuba eziba ndiye ndikhula, umntu ohlukumeza mna ndiye ndimjonge ndiqonda uba ye wena uyayazi uba uyandinceda, undidudulela ngakuThixo, because kaloku xa kunice yonke into siyarelaxa bafethu. Nisho uba ndiyisho uba niyayazi into endithetha ngayo. Siyarelax ekuthandazeni, siyarelax ekwenzeni intando kaThixo, siphole nje, siphole. Sifana nabantwana abahlala eTV-ni nasezifowunini imini nobusuku, bahlele efowunini abantwana banamhlanje. Incwadi akufundeki idolo lo.
abalapha khona kweli lizwe. Hayi mntakabawo incwadi abazingeni nje. Hayi mntakabawo imbeko, mntakabawo kunzima. Uthi uthetha nomntana uqonda hayisana intangam le una 8 umntana qha. Uzayibeka tyiwa amantshontsho. Izinto esidila nazo, but ke sabasathini umzali urelaxile. Okay. Yafika ngiveke landela nje nditshilo si communicate ke ngokunomlungu wami waseAmerica. Igama lakhe ke guys ngu-April April igama lakhe. Ku-April ke andi textele so bese sitexta ngoba benise South Africa already benithetha ke naye abe echo kuba uready uzazonilanda ndingabi na stress soba ndizoya kanjani emsebenzini. Andilande ke u-April guys. Sincokole ke no-April andithathe ke ayondibeka emsebenzini. U-April ke uzandithatha futhi aphinde andibuyise endlini. Hayibo ndingumadam mose mna ndiyahamba ndiyobekwa ndiphinde ndibuyiswe. Ya? Ezweni endingalaziyo. Ezweni endifike uThixo sebabekile abapointileyo wababeka pha wathi nina umntana uyeza bakufuneka nimuhoyile. U-April ke guys sa connecta nje yazi saba ne relationship right ukufa. U-April wandithutha guys, wandidropa, wandilanda, wandidropa, wandilanda, wazenza zonke ke ezi zinto. Wandi-introduce ke nakupartner wakhe onguT, uT yena uqala wandithanda, uT wandamkela bayifamily yami bakhawulezisa. Kwezo veki ke ndandifika kulo veki yesibini ndandifika apha. Mna ndaba nefamily guys, mna lo ndimke eSouth Africa yami ifamily ndingcungcuthekisa. Zitshomi ziyangcungcuthekisa, imijolo iyandingcungcuthekisa, ngabantwana endibazele bayangcungcuthekisa. Wathi ke ngokuThixo wethu kawuhambe hamba apha ndikubekela abantu pha baza kuhoya. Ndasevwa mna guys, mna lo ndisevwa ngabantu abamhlophe. Abantu abamhlophe batatazele xa benibona bafuna ukundiseva. Ndathi ewe Thixo enkosi. Kaloku kudala mna ndaseva. I10 yam ucaba uthi uThixo ke ngoku 10 yakho mntana mkhuseve nawe. Ndasevwa mna guys ngabantu abamhlophe and badala kum ke surprisingly. Kuze kube nenhloni mna. Ba hayibo noko ke le bifama yenziwa ndim kuthiwe no uhlala phansi akwenzela apha kum kutsho apha kum uThixo ke ngokubuyisa izitya izitya ziyabuya masidluleni ke apho. So i-second week ke ngoku ndilapha ndiyaphangela ke ngoku ndiyadrothwa ndiyalandwa njalo kulo second week leyo ndaphinda ndathi hayi man maniphinde ndifuna uyozama kwenye indawo ke ndiphinde ndiyobona omnye umjayivo walapha kweli lizwe. Ndaphinda ndayaphana ndathi xa undikhangelisa enye indawo ndiyotsheka enye indawo. Ndifuna uexperience ezazinto ngoku ndandimncinci ndine-ideas zazo uba kwenziwa ntoni phaa ithini life yapha. Mna ndiyathanda u-experience life asive uba zikhiphani ngapha. Ayi xa ndingena kwezi client ke mamelani ke ngondithile mos uba mna ndiphele ndiziswa eWales phofu iline yam nabe ndingumntu ofuna ubheka kooLondon. Wathi uThixo uyikwa lapha ukho ready for iLondon. Yakubethe iLondon udwanguze phoza lokubhizi pha. Wena kusafanele ndikuphekile kuqala ndikufuna pha eWales. Wales izithulele iWales. Gcwele amaxhegwazana iWales. Wathi uThixo ndikusakhona. Uzohlala pha notamkhulu nomakhulu ube right. Ngoba funeka ndikuphekile kuqala ngoba uba mhlambi ndandivele ndasuka straight kula London ndandiyifuna mhlambi ke naphelele endleleni kwazi bani because lo bendifike ndisakhubekile ndinazo nenhliziyo ezethe ndibhlungu ininzi lento ngenda ndingene ezintweni. So uThixo ndisa kule ndawo ithe cwaka endihlale ndedwa xa ngibe emsebenzini ndindedwa ngeweekend ndindedwa enkonzweni namaxhegwazana before ndiyofika ke enkonzweni ndiyeza ke story senkonzo uba ndafika kanjani kula nkonzo. So ndayi-experience ke second week apho ndihamba khona guys ndiyalangazelelwa kweJerusalem abandithandi abantu baleli lizwe. Hayibo ungafunga uba ke ngokwe-South Africa ndemka ndifaka izinto ezifakwa endingazazi uba ndizade zintoni but akuthiwa yintoni kuthiwa umkhokha. Ndandingathi nomkhokha ekubelungu baseWales bengandithandanga isuka. Apho ndifika khona bayagilana belungu bafuna lo black child, the only black child kule nginqa ndihlala kuyo. Phofu kweli cala lonke ndihlala kulo akho mntu noba ndiyojayiva ndimndedwa noba ndiza enkonzweni ndimndedwa ndimnyama dzwi ndedwa. Indawo ke uThixo wandizisa kuyo ukuze azondipheka kakuhle. Kanti undiphekela into banizoba lapha phambi kwenu namhlanje ndithethe izinto ndizithethayo. Right. Third week hayi ke ndithathe iwalk ke ndiqoma hayi ndi-experience enough lo two weeks wam ndi-right ngoku hayi ndi-right ndivuba nala moya wofuna u-experience wehlile ndize kuba kwehlile mani ndi-right ngoku kushota icawe ndifuna icawe ke ngoku ndiwalkile ke the other day xa ndiyaphana ngaseshop phana ngaseshop kukhona i-charity shop kugcwele i-charity shops ke apha e-UK. Ndingene phaa kulaa charity shop
athi ndifike khona abanye belungu phandi babuze into ba icawe le ndingayifumana phi, ndibachazele ke ba hayi mna ndiyafika kwilizwe lenu andibazi abantu andiyazi lento yenzeka apha, ndikhangela icawe ke kodwa kanincedise ndifumane icawe. Bathi hayibo uze kwindawo eright, uthini umntu pha, God is always okay, no igama lakhe, okay right, athi kuthiwe phana no uze endaweni eright, into yenzekayo apha sinecawe yethu, yi-charity shop yala cawe yethu lena, igama lala cawe ke guys yi-St Theodore's. We so kwathiwa phana ke ndadirect uba unyuka apha ubheke ngapha uyokhangela icawe uzayifumana Sunday. Ndathi good, kuSaturday ke ngale mini ndibuza ngayo. Ndavuka ke guys ngeSunday, hey ndanditshiseka. Ithi into, you need to be in church woman, khawulezisa, you need to be in church. Okay, ngalamini ndiyaphana ke ngoku ecaweni, mani ndifuna ufika kule ndawo neziscriptures zam mani. Okay, so ngale mini ke ndivuka nditshisekayo apha, iyanditshisa into kuthiwa yeyi ecaweni ntombazana. Ndihlelelwe lilizwi ke ngoku eliyalithi lakaPsalms chapter 23 verse 6, apho ithi khona surely your goodness and love will follow me all the days of my life and I will dwell in the house of the Lord forever. Uthi ke ngokuthi xa ndikhumbuza uthi ntomazana inceba yonke lonke lapho surely nabo goodness nabo love uba experienceile, ndifike ndakuwelcome ngabantu aba-right apha, and ababantu uyababona uba jonga bandithanda ngolwathando ludiphu, bayandithanda abantu bakaThixo bazilahlele kum. Uthi ke ngoku uThixo ndikhumbuza ke ngokweli lizwe uba wena kaloku owakho umsebenzi kukuthini, kukuhlala phi pha enkonzweni, and wawuthembisile kaloku uba uzawuhlala phana wena ubomi bakho banaphakade. So awuzubuyantaza apha ulibele kubuhle usonyuka izitrato zase-UK uzonxila, uzelanga loo nto apha, uzawufuneka uhambe uyokhonza. Ndancuncutheka guys, ndancuncutheka. Ingathi andisafiki kwa kule nkonzo. Kufika ecaleni into ethi ingaba sekufike elaa xesha elilithi kwela lizwi elilithi ndithini ndifuneni ndisenokufumaneka, ngoba kusezawufika ixesha nindifune ndingafumaneki. Yo hayi ndadwanguza ndathi hayi ke sana, makungathi kanti sekuvaliwe ndibe ndilate ngoku kuvaliwe. uThixo ke ngokuya ndikhumbuza ezo zinto zabe zilandelelana iziscripture engqondweni uba yeyi khawulezisa. Ndandichoveka guys ke enkonzweni ngathi ndibethwa ngombane apha emva, ndiyachuchumbiseka enhlokweni, ingqondo ishushu, ingathi nje hey ndafika ke guys kule nkonzo, ndayikhangela ndayifumana le nkonzo. Xa ndifika phana ezinkonzo zalapha zezimosi zinamacango amakhulu, niyazibona masiphana ezi-TV xa nibukela ii-movies, abantu bangasange baze UK zinamacango amakhulu anzima anezinto ezingathi zibholithe zinqendilile. Yeah, so xa ndifika mna ndijija elicango ndiyavula, alivuleki icango, ingoma ndiyayiva phakathi iyatsho yebethunana, ndandingathi ndikwenye imovie ethi ngoku ye wena khawulezisa ngena phakathi. Andikwazi ungena, ndiyatshiseka pha emnyango, kufuneka ndingene apha phakathi enkonzweni, andikwazi uvula amacango, abantu bakaThixo bayakhonza phakathi. Ndim ke ngulucenga uThixo hayi kungavalwa ndingaphandle, mandingavalelwa, ungathi sekufike elaa xesha elo litsho kuba into yoba ndifuneni ndisenokufumaneka. Ewe, ngoba kusezawufika ixesha nithi niyandizama, andisazameki kwamna. Ndamcenga kuThixo ndathi hayi ungandenzi loo nto, kawundilinde sendilapha ngoku, ndizawungena ngoku emnyangweni wakho. Ke kutsho mna phaa kuThixo. Ndajikela ngaphaya kwelinye icala, indlela endandidesperate ngayo guys, ndawujikela kwelinye icala ndiyonokha nasezifestireni. Yeyi aba bantu balapha abandiva ngoba zinqendilile neefestire, noba uyanokha kuvakali nix. But ke ethubeni caba ke kukhona umuntu wabona kusithi tshe umuntu phaa efestireni waza ke wazovula. Kukhona esinye iscripture ndifuna ukusifunda quickly. Yes, ecaleni ke ndandibethwa ngescripture esisithi uHebrews phana chapter 10 verse 25, apho ithi khona ke let us not neglect our meeting together as some people do, but encourage one another, especially now that the day of his return is drawing near. Yay, lalindiphusha ke nelizwe ayincedisana nala Psalms ndithetha ngaye u23 no6. Kuthiwa wena hey
ukukhohliwe into yoba ukhule ufundiswa into yoba sanukuhilizela. Ndiyithanda ke phaa esiXhoseni, isiXhosa siyibeka ibe into elihlaza nje. Sanukuhilizela ukuhlangana nabanye abazalwane, ngoba kulapho khona sifumana khona amandla. Siyayithetha ke le nto sithi akho need yoba masibheke ecaweni, ngoba kaloku uThixo siyazana naye, thina siyakwazi uzikhonzela zonke ezaa zinto. Ndiyayithetha ke nam loo nto leyo, but I know for a fact into yoba kubalulekile into yoba ubuye uhlangane nabanye abazalwane. It's okay into yoba ke zikubethileyo uzuzonde nokuya nakuloo nkonzo, but ke now and then mntu ongakhonziyo owahlala phantsi wanikezela, kuba kufuneka utshintshe ibandla, yenza njalo mntakwethu. Yes, ngoba okubalulekileyo iBhayibhile, iscripture guys, siyambetha umntu. Uthi uyabaleka, uthi kubalulekile kakhulu, utsho uMiss Moss. Yes, ndiyayithetha mos laa nto ndithi mna andimind ukuzihlala apha endlini yam. Xa ndifuna ukuzihlalela ndizikhonzele apha endlini yam, ndingayenza loo nto every day, ingandihluphi nganto, because ndiyazityhilela iBhayibhile yam, ndizifundele iBhayibhile yam, ndizixhentsele, ndiziculele. Mna ke ndine-noise mos, ndine-energy engapha kwamandla, ndizixhentsele apha, ndiziculele, ndizililele, ndiziworshiphele, ndizenzele zonke izinto. Andimind ukuzenzela loo nto, but ilizwi lithi lona ungakuyilizeli ukuhlangana nabanye abazalwane. So ndandihlelelwe yiloo nto ke ngokuba mbofika phaa kubazalwana, mbofika. Ndayofika ke guys enkonzweni St Theodore's leyo, ndafika khona ke nyhani ndakhonza phana, bandamkela, ndathathwa guys, ndayobekwa phaa phambili, ndingumntana mos ndedwa. Xa ndithi yho kugcwele iinkonde zodwa apha, le nto yam ndiyithethayo uba into yoba ikhona into nam endidibanisa nabantu abadala. Ininzi into endidibanisa nam nabantu abadala, ngoba indlela abandithanda ngayo, bavele bandikhonze ingathi babona uThixo wabo ngendlela esisimanga. Bandithathe ke ndasistatanyiswa kwakule nkonzo, hayibo, ndayobekwa phaa phambili, ndabekwa isitulo sam. Yazi bandisahlala kwesa situlo even today, esi ndandibekwe kuso 2 years ago ukufika kwam kule country. Siyaziwasa isitulo sam guys. Ndaqala ke ukumquqela ke uThixo kwakhona, ndisitsho nje usithi Thixo andisayi kusuka kuwe, because kaloku indoyikisile laa nto ndiyivileyo phaa ngalaa mini ndandikhangela le nkonzo ndingekayifumani. Ndoyika kuba ndicinga into yoba kungathi kanti sekufike laa mini kuthiwa nakundifuna ndingafumaneki. Ndathi hayi Thixo ungandenzi loo nto, soze kaloku ndikhonze iminyaka emingaka ndivalelwe ngemizuzu yokugqibela, yenza sense. Ndalifumana ke ithuba lam guys, ndangena ke enkonzweni. Uba ndisaqhuba ke namhlanje guys enkonzweni, ndiyaqhuba noThixo, ndiyaqhuba namaxhegwazana wam, namaxhego wam, ndiyamkhonza nje uThixo phana, ndingene nje ndiphinde ndiziphumele, akho ndibitheni. Amaqabelungu ke bayathanda ukuzenzela ngokwabo izinto zabo, bekuke benjalo. Mna phana enkonzweni ndithi ndiyananazela, ndifuna ukwenza into ethile, kuthiwa hlala phantsi ndenzelwe, kwenzelwe mna lo. uThixo ke indawo kanti olalongo ufuna ukundisa kwinto enjalo, ndimkele undithetha ngaye. Sidlule ke apho, masibone uba ndiyaphinda ndabhala ntoni apha. Ndicela ninike ibreak kancinci ndicheke. Right, ndidlule apha. Right, so kwiveki ke ngelandela leyo uba ndihambe ndayokhonza, zaphuma ke ngoku imali zam phana ilapha mos i-local authorities zalapha xa beqasha njengoba bethu uba bane-sponsorship, baya kubhatala back. Nditshilo laa mali le ubuyibhatele for ukurejista social work in England. Yes, baya kubhatala laa mali yakho back, and then ke ngoku uyayiclaima bakunike back imali yakho. Nje nditsho uba ndiyazi noba yi-15,000 or 10,000 but isamo kwezo mali andisakhumbuli. And then ntona enye iclaimayo, ikhona into ziclaimayo uthi ezinye nazo njalo. Sorry, ndaclaima ke guys. Then yabiphuma ne-package yam emsebenzini ngapha. Man, ndarich guys ngomzuzu. Laa mntombazana ileqa phaa kwi-ATMs, ndalikhumbula ibali lam mos, leqa phaa mna kwi-ATMs before 5 to 12 funeka ndibe ndiphaa ndiyokugacela imali yam, ithi iphuma ndibe ndiyinqakula because kaloku ii-bills zilinde kwalo mntu iyi-1. Niyalikhumbula mos elaa bali lam. So ndakhe ndafumana ke ngoku imali, ndakhe ndazinza. Ndayifumana imali, ndakhatha ke kubhataleni amatyala, ndakhatha. Ewe, ndaqonda uba i-nice time zawugqibela ngayo. Ndiqhele ukuba ukonwaba bakho ndibitheni mandiqale ngamatyala because ndiyalizonda ityala, landiphilisa kabuhlungu gqitha ityala. Mna xa ndifumana imali into yokuqala funeka ndikhathe ityala, ndilibeke ecaleni ityala because apho ndijonge khona kukuphila impilo engenatyala. Ityala ndingaba nalo linye lemoto nelendlu qha, enye nenye no andiza ndilifuni because ndiyayazi intlungu yokuphila ityala imbi. Upeya namhlanje, phela namhlanje imali, upeya namhlanje yaphela imali ngomso,
yantanyaza yakwampa intloko kwakhona. I've been there, done that. I'm not going back there. Yes. So ndayilo ntombazana ke guys esoyayo ke izinto zami ndambona uThixo ekhawulezisa endilungiselela guys, endilungiselela uThixo. Tyhini ndamjonga uJourney to a Peaceful Life ndathi hayibo, nanku ndifikile kwa Peaceful Life. Ngoku andisena stress zamali, ngoku andisena stress imani ke ndinilungise before nithi xa nigqiba apha uba ndigqiba uthetha nibe nisend ii-messages nindiboleka imali, nindicela imali, nindenza zonke into nindenza zona. Ndiyanqina apha, ndibeka ubungqina. Andithethi le nto ndiyithethayo uba ndisithi kuni ndirich nditsale etsaleni left and right nindifuna imali. Ndibeka ubungqina bukaThixo afuna ndibubeke phambi kwenu. So phumani nakulo mkhuba wenu wokuthi ngoku senditshilo kuni ndiyenzile enye i-recording phaa ndathi andifuni ukubolekwa mali, ngoba nina umntu wakuniboleka imali niyayithakatha okanye ningayibuyisanga imali, nitshintshe apha ebusweni nibe zii-animals ngomzuzu ngemali yomntu, nibe zii-enemies ngomzuzu. Ndathi andifuna ukubolekwa mali, sanikuyiboleka imali yam because andizokuninika. Ngoku sendiyithethile loo nto, abantu bakaThixo basabhala ii-messages left and right ndiboleke imali. Ndiyalingwa kahle. So ndiyayazi ke njengoba ndithetha le nto ndiyanqina guys, bubungqina obu. Abantu mabayazi umahluko between ubungqina noba umntu ubreakele into yoba mfunani ke izinto zakhe. Andibreaki apha, ndibeka ubungqina bukaThixo. Ndifuna icace le nto, mayicace le nto. Xa ndigqiba uthetha apha siningandibhaleli ii-messages ezinifuna imali, nanza niphoxa nyhani, ndiza kuniphoxa. Ndibeka ubungqina bukaThixo apha. Right. Ndathi ndajonga ndathi tyhini Journey to a Peaceful Life. Lord, this is peace. My life is peaceful finally. Andinastory ngoku soba ndibe ndine-stress uba imali into ethile ityala libhatalwa yintontoni, intloko ibe shushu intloko ngamatyala endizifake kum. Siyazifaka masematyaleni singabantu, asifaka ngoThixo, siyazifaka ngokwethu. So gqiba sibe nentloko simane sibaleka siye phaa kuThixo, kodwa Thixo sizifakele ke shem. Siyamsokolisa uThixo but ke uzawuba strongo naye uThixo, singabakhe. Akho nto azawusenza yona, singabantwana bakhe, funeka sihoyile. Right. Ndithi ke ngoku ecaleni andiphumile kwi-stress soba ndibe ne-worry yoba, sorry ndijonge ixesha, ndibe ne-worry yoba ndizawurojwa. Ezaa zinto zokurojwa, uthi uhambe endleleni le nto yenzeka phaa eSouth Africa isenzeka namhlanje, le yandehlela ndiyi-victim mos mna ye-house break-ins, hijacking at gunpoint, ndiyi-victim yokuhlatywa ngokungathi ndiyibhokhwe efanele ukuxhelwa. Ewe ndiyi-victim nje yezinto ezininzi, niyazazi izitori zam sendinixelela, ndizobuyela apho. But ke xa ndijonga le meko uThixo le ndawo andibeke kuyo, ndambonga uThixo. Ndathi Moya Oyingcwele ndihamba kwizitrato zezwe endingalaziyo ondizise kulo. Mna ndihamba ndiphole ngale yokucinga, ndihle ndisonyuka kwezi zitrato ndingoyiki mntu, ndihamba nje ndipholile. Akho mntu ezawundenza nix. Ifowuni yam ndiyiphethe, ndiyayicofa endleleni ndibe right nje. Kho mntu ezawundenza nix, kho mntu uthatha nto yam mntu apha. Xa uqhuba imoto yakho uyishiye phaa esitratweni buyafuna uyishiye, uzawuphinda uvuke ngengomsi imoto yakho ihleli phaa. Awuzovuka imoto yakho ikhutshwa amataya kugqujuzwe neefestire. Ndasendisukuyiphela nale impilo. Ndakhumbula ndiseDurban ngaphaya, sipaka imoto phana entontoni kulaa ndawo Musgrave. Sathi sibuya imoto namane eSouth Africa. Hayi uThixo makayincede iSouth Africa. Iyandistressa into yaseSouth Africa xa ndiyicinga. Ngoku sendingasekho phana, but ndokucinga iSouth Africa ndiyakhubeka gqitha entliziyweni because abantu bakuthi basayiphila laa mpilo ndandiyiphila nam, imbi laa nto. Xa ndizibona ndikule peace ndikuyo ndiye ndihlupheka kakhulu xa ndicinga abantu bakuthi besenziwa phofu kakubi ngabanye abantu, bengenziwa zii-animals ngomnye umntu wasemhlabeni. Izinto zenziwa ngabantu bakaThixo kwabanye abantu bakaThixo ziyandikhathaza. So nditsho ke uba impilo yam hayi mani ndaba kwi-peace, ndazi uba kuthe nco Moya Oyingcwele, inhliziyo yami ixolile. So guys, the life eyala ncwadi Journey to a Peaceful Life ndi-experiencile la mpilo. Ndizama ukucacisa loo nto uba uThixo wayiveza ke ngolweni uba kwakuthena zandifikele ngobusuku mna ndizazilalela endifakela ubushushu obuthile, endixelela izinto uba mandibhale laa ncwadi. Kanti izovela only how many years later? Let me count. 2019, 20, kwango-2018, 19, 20, 21, 22, 2022, ndifike nalapha 23, 5 years later. Ila ncwadi lazaliseka ibali layo. Ndandibhala kodwa ngelaa xesha as much as uba ndandicinga i-understanding yam yayiyala mzuzu yoba ndiphume kwezaa zinto ndandiphuma kuzo ndise-Plumstead, because the time ndibhala laa ncwadi ndandise-Plumstead. Ndisaqala ke futhi u-experience i-peace nalapho. Ewe ndabhala laa ncwadi.
But ke ngoku eyona peace engamandla ndizoyi-experience kweli lizwe. Even today i-peace yali lizwe itsho kuqala when it comes to ukuba ukwazi uhamba esitratweni upholile. Mna ndiyavuka nango-5 ingene endleleni ndibaleka. Akho mntu uzawundenza next, ndikhululekile, ndipholile, ndimnyama ndedwa futhi ke mna ke kweli cala ndihlala kulo. Akho mntu uzawuba nathi lo ntombazana imnyama bafuna undenza izinto. No, nazo zo experiences mna. Bayazithetha kabantu guys, abantu izinto zabo ba mhlawumbi ke kukhona ubuhlanga neentoni. Hayi mna uThixo khange andifikise apho guys, mna hey ndiyiphilile impilo enepeace kweli lizwe. Kwagcwaliseka ke incwadi yam, kwagcwaliseka ivision uThixo wayendinike yona ngela xesha lifuna ndibhalela ncwadi. Ndiza apho ndiza khona. So kule preparation ndiyibonayo ke uThixo wayeyenza pha ngeli xesha ndise South Africa ezindinetha izinto right ithi ndinevesi phana bendiyibhalile ithi Psalms 23 chapter 23 verse 5 you prepare a table before me in the presence of my enemies. You anoint my head with oil, my cup overflows. Laba babefuna ukundidestroya ke phana eSouth Africa kahle uThixo yena wavele wayideka itafile phambi kwezitha zami, wayideka nje. So neli lizwe liphrovekile ngoba aba babefuna ukundidestroya beshoba bazawugqiba nyangam, ngoba lokhu bayigqiba ifamily yami, bashoba nami lo bazomgqiba. Abeke phofu amademoni sister wam ndinixelele ayethethile athi le nto iyahlupha. Nantsi laa nto ihluphayo, ndifuna umane ndinikhumbuza. Nantsi laa nto ihluphayo kwakuthethwa ngayo. Naba babezama undiba ndino-10 years babeyazi uba kuza bakhona ingxaki. Nantsi laa ngxaki babethetha ngayo. Oh nkosi yam, isiqala izinto zayo ke le camera bethuna nanzayidropha le nto mna ndiphinde ndibuye. Mandiyidrophe before indenzele izingxaki ezininzi. Ndizawudropha ndenze enye isession, ndizawubuya in the next few minutes. Okay, because iyaqala ngoku indenzela izinto. Okay, ndiyabuya.